Һаумыһығыҙ, эфирда яңлыктар, студияла Лилия Әділбаева. Өйдән сыҡмайынса гына декларация тултырып буламы? Был хакта Сибай ҡалаһы һалым инспекцияһының тауыш хеҙмәте белгестәре оҫталыҡ классында һөйләне. Тулыраҡ мәғлүмәт киләһе яҙмабыҙҙа. 2021 йылдың 1 ғинуарынан декларация кампанияһы старт алды. Был иһә 2020 йылда алған килемгә отчет яһарға кәрәк тигәнде аңлата. Башлыса физик шәхестәрҙең килеменә һалым автоматик рәүештә һалына. Уны эш хаҡынан тоталар. Әммә айырым осраҡтарда һалым түләүсе уның суммаһын үҙе иҫәпләп тейешле органға декларация тапшырырға тейеш. Сибай ҡалаһының һалым хеҙмәте оҫталыҡ классында тап шундайҙарға өйҙән сыҡмайынса гына декларация тултырырға өйрәтте. Сегодня мы проводим мероприятие, так называемые мастер-классы по заполнению налоговых деклараций по форме 3 НДФЛ. Бүгін біз өз НДФЛ формандағы халым декларацияны тултыру бойынса сара уҙғарабыҙ. Бұл эш федерал халым хеҙмәтенең интернет-сервисын популярлаштырыу өсөн башҡарыла. Мәғлүм булыуынса, федерал халым хеҙмәте был йүнәлештә алдыңғылар рәтендә. Әлеге ваҡытта 50-нән ашыу интернет-сервис эшләй. Беҙҙең сараның маҡсаты халым түләүсене үҙ аллы декларация тултырырға өйрәтеү. Быйыл өйрәтһәк, 2-нче йыл был эште үҙҙәре башҡарасаҡ. Документтар менән эш итә башлаһаң, бер ниндәй ҙә ҡатмарлыҡтар юҡ кеүек. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, кешеләр беренсе этапта уҡ ауырлыҡтар менән осраша. Әйтергә кәрәк, хеҙмәттәр менән ҡулланыусыға һалым хеҙмәтенә бер тапҡыр барып шәхси кабинеттың логин һәм паролен алырға тура киләсәк. Һалым инспекцияһында һәр кемгә билдәле ваҡыт бирелә. Ошо арауыҡта ул төрлө документтар тултырырға тейеш. Оҫталыҡ классында былар хаҡында ентекле мәғлүмәт бирелде. Сара һәр кем өсөн отошло һәм файҙалы булды. На сегодня мы учим именно как правильно заполнить налоговую декларацию по форме 3 НДФЛ. Нимә ул декларация тиһәгеҙ, ул һалым түләүсенең килем сығым алымы тураһындағы яҙма заявлениеһы. Әгәр һеҙ 2020 йылда автомобиль йә булмаһа фатир, йорт һатып алһағыҙ, һеҙ декларация тапшырырға тейешһегеҙ. Йәки киреһенсә һеҙ торлаҡ һатып алаһығыҙ, һалым түләүен сығарып алыу өсөн шулай уҡ өйҙән сыҡмайынса декларация тултыраһығыҙ. Һалым инспекция хеҙмәткәрҙәренә төрлө һорауҙар менән мөрәжәғәт итеү мөмкинлеге ҙур әһәмиәткә эйә. Оҫталыҡ кластарында ҡатнашыу мөһимлегенең төп сәбәбе декларация тапшырыуҙың ваҡыты сикле. Йәғни былтыр алынған килем буйынса бөтә документтар быйыл 30 апрелгә ҡәҙәр тапшырылырға тейеш. Әгәр декларация ваҡытында эшләнмәһә, физик шәхесте һалым күләменең 5% нисбәтендә штраф көтә. Әммә ул сумма 1000 һумдан ашмаҫҡа тейеш. Сибай һалым хеҙмәте киләһе асыҡ ишектәр көнөн 24 апрелгә билдәләгән. Улар граждандарды иртәнге сағат 10-дан алып 15 сәғәткә ҡәҙәр көтөп ҡала. Гөлдәр Ҡадаева, Александра Юрина, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Йәй республикабыҙҙа уҙасаҡ 6-нсы бөтә донъя фольклориадаһына әҙерлек сиктәрендә Сибайҙа төрлө саралар ойошторола. Ошо көндәрҙә сәләмәтлек һәм әүҙем оҙон ғүмерлек йылына бағышланған әйләнә орсоҡ, әйләнә фольклор байрамы быға сағыу миҫал. Сибай халыҡ мәҙәниәт һәм ял үҙәгендә үткән байрамда Баймаҡ, Әбйәлил райондары һәм Сибай ҡалаһының фольклор ансамблдәренең гүзәл заттары йүниләп, сиратып, аяҡлап һәм йомғаҡҡа урап ярышты. Үҙенсәлекле конкурста ойоштороуға Сибай ҡалаһының Тиҫтер балалар, үҫмерҙәр һәм йәштәр клубы етәксеһе Лена Сәнәғәт ҡыҙы Мөхәмәтова, хеҙмәткәр Зилә Сәлимән ҡыҙы Һаҡмарова күп көс һалған. Йыл һайын ҡатнашыусылар күбәйгәндән күбәйә бара. Быйыл инде Әбйәлил районынан һәм дә Баймаҡ районынан фольклор коллективтары килде. Был байрамдың төп сәбәбе булып көмөш ирекмәндәрҙе йәлеп итеү. Беҙҙең көмөш ирекмәндәребеҙ алтын. Улар үҙҙәрен нисек эшләйҙәр, нимә менән көн итәләр, шул турала һөйләп, үҙҙәренең байрамына төрлө райондарҙан фольклор коллективтарын саҡырҙылар. Бәйге шарттары буйынса һәр командаға 200 грамм йөн бирелде. Өсәр кешенән торган төркөм шул йөнды билдәле ваҡыт арауығында тетеп, иләп, сиратлап, аяҡлап, йомарларға тейеш ине. Жюри һәр команданың эшен ентекле күҙәтеп, ғәҙел баһаланы. Был орсоҡ байрамына беҙ быйыл 2-нсе йыл килдек. Былтыр килеп беҙ күреп ҡайтҡайныҡ, шундай оҡшаны был байрам. Беҙ Баймаҡ районы Сәғәфәр ауылынан килдек, Хазина фольклор төркөмө.
Орсук байрамы бик матур үтә. Ул онытылып барган йолалар да дип әйтеп булмай. Ул авылда бөтәһеләр орсук менән илейләр, сираталар, уйыклар, бәйләләр, шәлләр бәйләйбез. Без бұл конкурсты онытылып барған йолаларды тергеде үшін үткәрәбез. Унда йөн тетеу, илеу, сиратау, йомғақлау, хымақ бәйгелер була бит инде. Үз елыңды беріп бәйләгән нәскегә ниетте. Ағайнайдар қолында орсық әйленіп кенә қалманы, залға ермың ағылды, қол эштеренә маһир ханымдардың өҙә басып бейеүҙәре хайран ҡалдырҙы. Бәйгелә 3-нче урынды Сибай ҡалаһының көмөш ирекмәндәре алтын фольклор ансамбле яуланы. 2-нче урынды Үрҙә әйтеүебеҙсә Баймаҡ районының Хажина төркөмө, 1-нче урынды Бәйел районының Гөлнәзирә осталары алды. Ә гран-приҙы Баймаҡ районының Ишмөхәмәт ауылынан Аҡйондоҙ фольклор ансамбле яуланы. Борынгы йолаларҙы, кәсептәрҙе, ғөрөф-ғәҙәттәрҙе һаҡлап, тергеҙеп, уларҙы йәш быуынға өйрәтеп ҡалдырыу маҡсаты менән үткәрелгән сарала һәр кем үҙе өсөн бик күп файҙалы мәғлүмәттәр алып, ихлас аралашып, тәжрибә ортаҡлашып, яҡшы кәйефтә таралашты. Фәрваз Рафиҡов, Гөлдар Кадаева, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Һәр төбәк үҙенең туҡыу сәнғәте һәм балаҫ һуғыусылары менән дан тотҡан. Бөгөн республикала был сәнғәт төрө бер яҡлы үҫеш ала, сөнки һәр райондың балаҫ һуғыусылары, туҡыусылары үҙ йүнәлешендә эшләй. Уларҙы берләштереү, көстө бергә туплау маҡсатында Сибай ҡалаһының Камил Валеев исемендәге сәнғәт колледжында туҡыу балаҫ һуғыу буйынса беренсе асыҡ форум үтте. 6-нчы Бөтә донъя фольклориадаһы сиктәрендә ойоштырылған сара 3 көн дауам итте. Унда Бөрө, Салауат, Баймаҡ, Сибай ҡалаларынан, Архангел, Мәләүез, Йылайыр, Хәйбулла, Әбйәлил, Баймаҡ, Йәнсерай райондарынан бөтәһе 50-гә яҡын кеше ҡатнашты. Йога саҡҡанда мына беҙҙең әсәй, беҙ 5 ҡыҙ инде, һәр беребеҙгә мына балаҫ бирә килде инде. Беҙҙең элек-электән һуғыла бит инде ул. Мына беҙҙең аланда торған бик матур балаҫтар беҙҙең әсәйҙең миңә ҡомартҡыһы инде. Мына шул матур байрамға килдек бөгөн. Тәүге форумдың төп маҡсаты республиканың иң оҫта туҡыусыларының бер майҙанға йыйып, уларҙың эштәре менән танышыу, оҫталыҡ дәрестәре алыу, йәш быуынға өйрәтеү һәм Башҡортостанда туҡыу мәктәбе булдырып, уны ил кимәлендә юғары сәнғәт өлгөһө итеп танытыу. Быйыл Башҡортостанда үтәсәк 6-нчы Бөтә донъя фольклориада алдында Сибайҙа тәүге форумдың үтеүе лә юҡҡа түгел. Сараны ойоштороусылар әйтеүенсә, сит илдән килгән ҡунаҡтарҙы тап ошо аҫалы һәм буй балаҫтарҙы йәйеп, үҙебеҙ һуҡҡан ашъяулыҡтарҙы түшәп, унда халҡыбыҙҙың милли аш-һыуын, төрлө ризыҡтарын ултыртып ҡаршылау кәрәк. Өршәк Дим буйының 1000 төҫтәргә балҡыған аҫалы, Урал аръяғының буй балаҫтары менән сит ил ҡунаҡтарын ҡаршыларға тәҡдим итте форумды ойоштороусылар ҙа. Әйткәндәй, 3 көн дауам иткән форумда 18 метрдай балаҫ һуғылған. Знаменитый Сибайский колледж. Сибайға үҙебеҙҙе күрһәтер өсөн яңылыҡтар алырға, тәжрибә уртаҡлашырға килдек. Бөрө ҡалаһының тарих музейы янында үҙ көсө менән еҙәк юл халыҡ туҡыу үҙәген булдырҙым. Бик оҙаҡ йылдар халыҡ һәм художестволыҡ туҡыу сере менән шөғөлләнәм. Беҙҙең кәзә төбөтөнән эшләнгән ҡалын шәлдәребеҙ республикала ғына түгел, хатта Рәсәйҙә лә киң танылыу тапҡан. Пермь, Чебоксар ҡалаларында үткән төрлө фестивалдәрҙә ҡатнашып, бихисап призлы урындар яуланыҡ. 2006 года Ауылдағы музейға әйберҙәр йыя башлағас, бик иҫке генә туҡыу станогына юлыҡтыҡ. Уның нисек эшләүен дә белмәйем. Ауылда йәшәүсе 83 йәшлек Мария Ивановна янына барып, унан был эшкә өйрәтеүен һораным. Ул һиңә нимәгә ул дип әйтте лә, бер ни аңлатмайынса станок менән нисек эшләргә икәнлеген күрһәтеп кенә бирҙе. Аҙаҡ үҙем яйлап өйрәндем, тәүҙә бәләкәй станокка балаҫтар һуғып ҡараһам, аҙаҡ ҙурына күстем. Ирем Алексей Гольцев станоктар эшләй, ғаилә менән шөғөлләнәбеҙ. Әле мин буҫтау, тула баҫыу менән ҡырҡһынам. Камиллыҡтың юҡтыр сиктәре тигәндәй, туҡыусылыҡ сәнғәтенең бар йүнәлештәрендә лә үҙемде һынап ҡарайым. Төрлө курстарда белем алған колледж студенттары оҫталыҡ дәресендә генә булып ҡалманы, ә үҙҙәрен төрлө ярыштарҙа һынап ҡараны. Мәҫәлән, этно-сәнғәт ижады бүлегенең 3-нче курс студенты Айһылыу Кәримова менән 4-нче курстан Рәйфә Баракова кәзә дебетенән һуҡма шәл әҙерләһә, 1-нче курс студенттары Рузилә Яйыҡбаева, Эльвира Ғәбдрәшитова һәм Гөлфиә Бикбаева балаҫ һуғыу станогы артына баҫты. 3 көн дауамында барған форумдың иң етеҙ тилбер ҡуллы оҫталары төрлө номинациялар буйынса билдәләнде. Уларға иҫтәлекле бүләктәр һәм дипломдар тапшырылды. Лилия Әҙелбаева, Гөлдар Ҡадаева, Фәрваз Рафиҡов, Руслан Көмөшҡолов, Радмир Иҫәнғолов, яңылыҡтар өсөн.
Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Дилбаева булды. Безнең яңлыктар сыгарылышын һәм барлык сюжеттарды социаль селтәрдә карап бара аласыгыз. Бәйләнештәр Instagram һәм YouTube каналда. Мин һеҙҙең менән хушлашам. Киләһе осрашканга тиклем һау сәләмәт булыгыз.